À 17 ans, j'ai découvert James Baldwin par la lecture d'un article dans Globe, un magazine aujourd'hui disparu. Le roman que j'avais dévoré était La Chambre de Giovanni. Le style, la parole de cet auteur m'avait interpellé. J'en gardais pourtant un souvenir confus, mais Baldwin m'avait invité, initié est plus juste, à une langue, ou plus précisément à un langage, qui me revient aujourd'hui. Baldwin était un grand amoureux. Baldwin était un guerrier, un poète du monde. Il est pour moi le digne successeur du grand boxeur noir, Poicock des années 1930, Panama Albron, que Victor Young Pérez ne parvint jamais à battre. Il portait sa virilité aussi naturellement qu'il portait sa peau. Dans la nécessité où je me trouvais de découvrir dans quelles conditions mon expérience pourrait se rattacher à celle des autres, noir ou blanc, écrivain ou non, je m'aperçus à mon grand étonnement que j'étais aussi américain que n'importe quel GI du Texas. Et je me rendis compte que ce sentiment était partagé par tous les écrivains américains que je connaissais à Paris. Comme moi, ils s'étaient coupés de leurs origines, que l'origine des Blancs américains fut européenne et la mienne africaine, cela se révéla d'une importance bien médiocre. En Europe, ils étaient aussi déracinés que moi. J'étais fils d'esclaves, ils étaient fils d'hommes libres. Mais à partir du moment où nous nous retrouvions sur le sol de l'Europe, cela importait moins que le fait que nous cherchions, eux comme moi, notre identité particulière. Quand nous l'avions trouvée, tout se passait comme si nous nous disions qu'il ne fallait plus nous accrocher à la honte et à la rancœur qui nous avait divisés si longtemps. Extrait de Personne ne sait mon nom de James Baldwin, texte écrit en 1961. Dans la bataille des mouches à feu, mon personnage principal, Ben, réalise le voyage depuis l'Europe vers l'Amérique. Mais saura-t-il admettre le prix du ticket? Ne plus rester un blanc venu d'Europe.